diobrol murah bu, yang manis, yang murah, bu. Satu buah 5.000, satu buah 5.000. Melon manis, satu buah 5.000, diobrol murah, satu buah 5.000. Ayo bu, yang melon bu, melon manis, satu buah 5.000, satu buah 5.000, diobrol murah, satu buah 5.000. Mau beli ikan dulu teman-teman, nggak mau beli ikan. Kalau nggak ada 35. itu berapa itu bang? Aku bang, aku berapa itu? Waduh, Kepalanya bersihin aja, bersihin. Kita aja kan biar masuk ya bu ya. Beli ikan apa bu? Beli ikan apa bu? saya belum mandi. Belum mandi. Ikannya dimandiin malahan. Berapa itu bang? 15.000. Bukan murah teman-teman, 15 Iya, murah, Bu. gitu. Dapat banyak. Hanya di pasar PGH. Mau nonton vlognya nggak ntar bang? Ya nanti saya nonton Bu ya. Channelnya apa Bu? Channelnya itu YouTube Ya, Eka Yuliana Channel. kita Juliana Channel. Oke. Nonton ntar aja abang ya. Oke. Like, comment, and subscribe. Jangan lupa tonton ntar aja abang ya. Oke, siap. Makasih Bu. Kasih. Lanjut mau beli gorengan. Taruh situ. Beli gorengan teman-teman. Plastik dah. Gorengan. Beli gorengan. Kering. Bakwan sama, tapi aku seneng tahunya. Udah. Akhirnya mau beli nitip apa tadi? Nitip apa ya? Martabak. Akhirnya nitip martabak. Mau beli martabak dulu. Kita mau beli martabak. Rasa coklat kacang susu. Ini aja dah ya. Ujang. Mana lagi ujangnya ini bang? Aku ujangnya seperempat aja. Gak usah disisik pengen di belakang. 35 dulu ya. Insangnya ya bu. Ya. Ini kan apa deh bang? Apa? Ini kan apa deh bang? Ikan dalang-dalang. Indri, sini Indri. Apa ya? Nah kali dicampur boleh kali ya bang? Mana? Boleh. Ini digoreng enak kan ya? Jangan apa? Tengah 20 nih. Setengah berapa? Tiga. Berapa ini? Nah, tiga. Ini berapa? Setengah sudah 35. Dua-dua juga lebih. Iya. Apa lagi teh? Udah. Itu yang itu bukan Re? Mana? Ada. Beli. Ini kalau bisa masak kau pengen beliin. Enak gitu. Hah? Tuh, Nggak bisa masaknya. Bang ada cumi nggak bang? Kosong. Habis ini ya. Enak
banget ini. Beli nangka. Nangka itu berapa seperempat? Setengah 6.000. Oh ya, setengah aja deh. Mau beli nangka. Megangin tuh SS, megangin. Belanjanya udah selesai teman-teman, kita lanjut mau pulang. Tapi kita mampir di mau beli bubur candil dulu. Beli bubur candil. Mau beli bubur candil dulu. Bun, Iya, Mbak. campur. Pakai semua? Iya, masih ada semua kan? Iya. Itunya nggak usah. Yang apa? Nggak usah. Yang Apa aja? Ini semuanya pakai. iya semua. Pakai ketan, ketan. Bubur kacang hijau. Bubur candil. Mantap. Apa lagi, Mbak? Udah.